Тӑванӑмӑрсем, эфирта «Вӑй патӑр» кӑларӑм, ӑна ертсе пыракан эпӗ, Татьяна Раевская. Абрикос кӑнтӑр ҫимӗҫӗ, ӑна вара халӗ хамӑр тӑрӑхрах ҫитӗнтерме пулать. Пултаруллӑ ҫамрӑксене республика Пуҫлӑхӗн стипендине парса хавхалантараҫҫӗ. Ӑна тивӗҫнисен йышӗнче ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакан Димӑпа Костя пиччӗшпе шӑллӗ те пур. Кӑларӑма вара ӗҫре те, спортра та ӗлкӗрсе пыракан пултаруллӑ Елчӗксенчен пуҫлатпӑр. Кӑҫал питӗ урожайный ҫул, тыр-пул тухӑҫӗ питӗ пысӑк, пухса илесси хамӑртан килет. Эс ялта илтӗмӗр-тӗк, Петр Иванович каларӗ, колос пуян пулать, зарплата ӳстерме пулать. Ҫапла кулленхи ыйтусене Елчӗксем сӗтел хушшинче мар, ӗҫ вырӑнӗнчех сӳтсе яваҫҫӗ. Яваплӑ тапхӑрта урӑхла пулма та пултараймасть. Уяр кунпа усӑ курса пӳлмене пахалӑхлӑ тухӑҫ кӗртмелле. Ҫанталӑкӗ халиччен савӑнтарсах каймарӗ пулин те Труд хуҫалӑх ертӳҫи Валерий Германов кӑҫал тыр-пула ытти ҫулхисенчен нумайрах пухса кӗртме май пуррине пӗлтерет. Куккурус тухӑҫӗ те никама та иккӗлентермест. Кӑнтӑрлаччен утӑ ҫулаҫҫӗ пулсан хыҫҫӑн тыр выраҫҫӗ. Темиҫе ӗҫ тума пултаракан 5 миллиона яхӑн тӑракан хӑватлӑ техникӑна хуҫалӑхра 3 ҫул каялла туяннӑ. Ӑна тӳрех мӗн ачаран Труд хуҫалӑхра тӑрӑшакан хастар Юрий Уткин механизатора шанса панӑ. Машинӑра таса, кондиционер ӗҫлет. Анлӑ тинӗсре чаплӑ карап тытса пынӑнах туйӑнать тет вӑл. Пӗчӗккӗ чухне, малтан те шкул вӗреннӗ чухне атте комбайнер мӗн пулнӑ та ӗнтӗ, унпа та ҫӳренӗ. Унтан хам тӗллӗн шкул пӗтерсен трактор правилин те ҫавӑн хыҫҫӑн вара хам тӗллӗн ҫӳре пуҫларӑм. Техника лайӑх, килӗшет. Услови, мӗнле каламалла, ӗлӗкхи комбайнсем шайӗнчен совсем урӑх комбайн. Кунпа ӗнтӗ тыррине те ҫулатпӑр, курӑкне те ҫулатпӑр. Ҫӗнӗ техника харӑсах икӗ трактора ылмаштарма пултарать. Иккӗмӗш хут ҫулаҫҫӗ пулин те курӑкӗ тухӑҫӗпе савӑнтарать. Апла пулсан выльӑх апачӗ ҫителӗклех пулать. Хирти комбайнсене тинӗсри карапсемпе танлаштарма пулать. Техника шӑв-шавӗ ир пуҫласа каҫченех татӑлма пӗлмест. Эльза Германова агроном кашни саманта сӑнаса пӗлсе тӑрать. Акӑ хальхинче те эпир ҫитнӗ тӗле комбайн кабининчен тухрӗ вӑл. Вӑтамран пирӗн хуҫалӑхра пурӗ 1361 гектар шутланса тӑрать пулсан, пирӗн пӗрчӗллӗ тата вӑрҫа йышши культурисене кӑҫалхи вырма ӗҫӗнче 641 гектар ҫинче пуҫтарса илмелле. Вӑл шутран пирӗн 295 гектар тулӑ тата 319 гектар урпа. Халь юлашки вӑхӑтра эпир мӗн пур урпа уйӗ ҫинче ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Юлашки гектарсем ҫинче ӗҫлеп. Иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан мӗн урожайность чӑнах та ытларах темелле, но мӗн тӗрлӗ уй тӗрлӗ парать. Кунта, например, ку уй пирӗн пит темле чаплах пулмарӗ, тепӗр саккӑрмӗш мӗнре полерех эпир 42 гектар, 42 центнерпа танлашрӗ пирӗн вӑтам тухӑҫ ӗнтӗ. Паян Труд хуҫалӑх ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне пӗрлешӳре вӑй хуракансенче кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗҫре кӑна мар, спортра та туслӑ коллектива хавхалантарса пыраҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра волейболла выляҫҫӗ, улӑм бассейна ҫӳреҫҫӗ. Ӑмӑртусене те яланах тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Хутшӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Ӗҫ коллективӗ пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкара спартакиадӑна хутшӑнтӑмӑр. Гиря пуканӗ йӑтассипе, армспорт алӑ виҫессипе пирӗн пӗрремӗш тухрӗҫ. Волейбол команди пӗрремӗш тухрӗ. Канатсӑр пӗрремӗш тухрӑмӑр. Туслӑхпа Канада тоже туслӑ тӗрмерӗн те Канада туртмарӑн малти вырӑна йышӑнма ҫук. Унта 20 команда хутшӑннӑ ӗнтӗ. Ҫав 20 команда хушшинче эпир тӑваттӑмӗш вырӑна тухма пултартӑмӑр. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑварма лайӑх. Эпир тӑхӑр енлӗ ӑмӑртуран тӑваттӑшӗнче ҫӗнтерме пултартӑмӑр. Ялти спорт вӑл коллектив пуҫлӑхӗнчен килет, конечно. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче хӑй те спортсмен пулнӑ, халь те вӑл спорт ҫине тимлӗх уйӑрать. Ҫавӑнпа вӑл ҫак комиссисемсене тума пултараҫҫӗ ӗнтӗ ҫак коллективсем. ГТО енӗпе те вӗсене ҫитекенни ҫук хальлӗхе. Акӑ Наталья Матросовӑна илер. Армрестлинг енӗпе вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Апла пулсан республикӑри чи вӑйлӑ алӑллӑ хӗрарӑм Елчӗкри Труд хуҫалӑхра тӑрӑшать. Хам профессипе эпӗ техник-осеменатор хуҫалӑхра пулса ӗҫлеп. Тата халь пӗрремӗш августран заведующий фермой. Дополнительно пулӑшатпӑр ӗнтӗ. Ун паян хирте апат ҫитерме пулӑшатпӑр халь, ҫамек ҫӳретпӗр. Кӑшта пулӑшмалла, ҫанта каятпӑр. Ӗҫе тиркес йӑла ҫук Елчӗксен. Пӗр-пӗрне ӑнланса, килӗштерсе тӑрӑшсан ҫеҫ ҫитӗнӳсем тума пуласса лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫамрӑксене те ҫакна хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ҫак туратсем ӳснӗ, ӳснӗ те тата чечексем лартса папкисем хӑварнӑ. Вара кӑҫал ҫуркунне ҫурлать те ларать и ҫимӗҫ парать. Вот тӗлӗнсе каймалла. Маншӑн агрономшӑн вӑл фантастика. Агрономшӑн фантастика пулсан ыттисемшӗн тата та ытларах тӗлӗнтермӗш. Шупашкарта пурӑнакан Геннадий Васильевич темиҫе ҫул хӑйӗн пахчинче пилӗк тӗрлӗ абрикос ҫитӗнтерет. Пӗр ҫул хушшинче сыпнӑ хыҫҫӑнах ҫакӑн чухлӗ урожай парать. Халь унта мӗн чухлӗ тӑкӑнса пӗтнӗ. Ку абрикос тураттине пӗлтӗр ҫуркунне слива йывӑҫҫи ҫумне сыпнӑ. Кӑҫал вара пахчаҫӑ ҫимӗҫӗпе килен-каяна сӑйлать. Абрикос Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗ культура. Ӑна темиҫе ҫул каялла ҫеҫ ӳстерме пуҫланӑ. Курӑр-ха, гирляндӑпа ӳсеҫҫӗ абрикос ҫимӗҫӗ. Гирляндӑпа. Ҫакӑн пек гирляндӑн ӳсни лайӑх ӳснине пӗлтерет. Унти кашни чечек ҫимӗҫне панӑ. Ҫавӑнпа халь ҫурри тӑкӑнса пӗтнӗ-ха вӑл. Абрикос пулса ҫитсен нумаях тытӑнса тӑмасть, темиҫе кунтанах тӑкӑнса пӗтет. Ҫимӗҫӗн усӑлӑхӗ вара калама ҫук пысӑк. Кунне пилӗк-ҫичӗ ҫырла ҫини рак чирӗнчен сыхланма пулӑшать. Унсӑр пуҫне вар-хырӑма та, чӗрене те лайӑхрах ӗҫлеме май парать. Ҫул ҫинчен вӗретсе ӗҫнӗ чее те тухтӑрсем мухтаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫӗнтернӗ абрикос кӑнтӑртинчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑрмасть. Чылай енӗпе вара лайӑхрах та. Геннадий Васильевич пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак ҫимӗҫе пирӗн тӑрӑхра ҫӗнтерме пӗрре те йывӑр мар. Кӑна валли кӗркунне ҫинӗ хыҫҫӑн вӑрлӑхне ҫӗрӗшне лартса хӑваратпӑр. Пӗрине шӑшисем ҫисе яраҫҫӗ, иккӗмӗшӗ ҫӗрет, виҫҫӗмӗшӗ шӑтса тухатех. Ҫавӑнпа та 10 сантиметр тӑршшӗне виҫӗ вӑрӑ лартса хӑваратпӑр. Икӗ-виҫӗ ҫултан тухӑҫӗпе савӑнатпӑр. Абрикос ҫил ҫинче ҫуркунне сивӗ теме пултарать. Хӳтлӗхре мар чухне. Ҫавӑнпа та ӑна авнӑ ҫакна. Кӗркунне авса хӑварас пулать хӗлле валли. Ӑна ҫинчех обрезка туса тӑрас пулать. Вӑл ытлашши ӳссе кайма пултарать. Чи кирли абрикоса шурлӑхлӑ вырӑнта лартма юрамасть. Ҫырма-ҫатрара та ку йывӑҫ лайӑх ҫитӗнет. Тӑмлӑ вырӑна кӑмӑллать. Йывӑҫа лартнӑ чухне хӳтӗ вырӑн шырамалла. Хӳме ҫумне лартсан та аван пулать. Пӗр йывӑҫ ҫимӗҫне ултӑ-вунӑ ҫул парать. Ҫитӗнтерме пулать тымартан килет. Ҫав тымартан тухать ӳссе ҫакӑн пек пӗр-ик ҫул хушшинче ӳсет. Пӗр-ик ҫул хушшинче каллех ҫимӗҫ пама пуҫлать. Ҫапла майпа аталантарма май пур. Питӗ ӑнӑҫлӑ, питӗ тутлӑ ҫимӗҫ ӑна ӳстерме вӗренмеллех пирӗн. 83 ҫулти сад пахчаҫӑ хӑйӗн ӗмӗрӗнче миҫе йывӑҫ лартман-ши? Вӗсенни пек сад таврара та ҫук. 30 тӗрлӗ груша, улмуҫҫи, абрикос, алыча, иҫӗм ҫырли, черешня. Халӗ вӗсене йӑлтах хамӑр республикӑра лартса тума пулать. Черешня пирӗн пата 10 ҫул каяллах ҫитрӗ. Вара асӑрханса, хӑраса ҫитӗнтертӗмӗр. Вишни ҫине сыпнӑ ӑна. Вишни ҫине сыпнӑ хыҫҫӑн 7 ҫул хушши халь черешня ҫисе пурӑнатпӑр. Ака уйӑхӗнче кирек епле чие ҫумне сыпсан черешня туса илме пулать. Сӑмах май, пирӗн республикӑра 250 пин хушма хуҫалӑх, унсӑр пуҫне 300 ытла пин дача тытакан. Геннадий Васильев шухӑшӗпе кашни килте йывӑҫ-тӗм лартса ҫӗнтерсен республикӑна абрикоспа та, ытти улма-ҫырлапа та тивӗҫтерме пулать. Ӳркенмелле мар кӑна. Пахчари тепӗр ҫӗнӗлӗх – каштан. Мӗн тума кирлӗ пире каштан? Каштан илемлӗх парать. Унӑн ҫурла пек ҫурлаҫҫӗ чечекӗсем ҫуркунне. Кӑнтӑрта каштан ҫинчен юрлаҫҫӗ юрӑсем. Пирӗн Шупашкара илемлетме пултараҫҫӗ. Ҫапла кашни йывӑҫ пирки Геннадий Васильев пахчаҫӑ сехечӗ-сехечӗпе каласа кӑтартма пултарать. Иҫӗм ҫырли те пахча туллиех унӑн. Груша йывӑҫҫи ҫеҫ вӑтӑр тӗрлӗ. Ир пулаканни те, хӗл каҫса ҫу кунӗччен выртаканни те. Пурне каласа та пӗтерейместӗн. Ҫавӑнпа та вӗсем пирки уйрӑм килсе ӳкерме калаҫса татӑлтӑмӑр. Кой ҫанӑ 13-мӗш куҫпарӗ килчӗ пулӑшса ҫакна кӑларма. Ҫакна. Ҫапла кашни ӗҫе Костьӑпа Дима пӗр-пӗринпе канашласа пурнӑҫлама хӑнӑхнӑ. Иккӗшӗ те механизатор. Мӗн пӗчӗкренех техникӑна юратнӑран кам пуласшӗ тесе пуҫ ватман. Шкул пӗтерсен ку енӗпе ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Профессине ядрин агротехникӑмра илнӗ. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн техникумра кайнӑ салтака, салтакра служба туса килнӗ, колхоза вырнаҫнӑ ӗҫлеме. Мӗн пӗчӗкренех эпӗ юратнӑ вӑл техникӑна, ман техника патне ҫыпӑҫу пур темелле. Аслине кура кӗҫӗнни Костя та ҫак ҫулах суйласа илнӗ. Каччӑсем Етӗрнери Ленинская искра хуҫалӑхра виҫҫӗмӗш ҫул тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫе тиркеме хӑнӑхманран тыррине те выраҫҫӗ, ҫӗрне те сухалаҫҫӗ. Трактор-машина юсас енӗпе те вӗсене ҫитекенни ҫук. Димӑпа Костьӑн ашшӗпе амӑшӗ те ҫак хуҫалӑхрах тӑрӑшаҫҫӗ. Ачисен ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанаҫҫӗ вӗсем. Тӑрӑшулӑхне кура ҫамрӑк механизаторсене кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн стипендине панӑ. Ку хыпар пире питӗ савӑнтарчӗ. Ҫак стипендие эпир ҫур ҫул ытла илетпӗр. Укҫи та пур, и укҫи ҫумне стипенди укҫи та килет. Асӑннӑ стипендие тӗрлӗ ҫулсенче 14 000 ҫын илме тивӗҫ пулнӑ. Вӗсен шутӗнче кашниех пулма пултарать. Халӗ шӑпах документсем йышӑнаҫҫӗ. Слава картофелю Яльчики агрофирмӑра иккӗмӗш ҫӑкӑра Хӑвӑлҫырма тата Кӳлпуҫ ял тӑрӑхӗсен ҫывӑхӗнче 250 гектар ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗр пайӗ ир пулаканни. Халӗ шӑпах ӑна кӑларма пуҫланӑ. Тухӑҫӗ савӑнтарать, гектартан 320 центнер тухать. Ӑҫта вырнаҫтарас тесе пуҫ ватмалла мар, туянакансем кунта килсех илеҫҫӗ. Ҫӗрулмине ӗнтӗ пирӗн тӗрлӗ ҫӗре вырнаҫтаратпӑр эпир. Основной килте илеҫҫӗ. Шупашкартан, Чӑвашран ӗнтӗ. Унтан Ульяновски, Самара, Хусан. 250 гектар улма пӗтӗмпе лартса хунӑ пулсассӑн где-то 220 гектар шӑварӑнать. Шӑварӑнать. Ну, тухӑҫ лайӑх. Голландири селекционерсем кӑларнӑ Ред Скарлетт сорт ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. Паян ӑна килти хушма хуҫалӑхсенче те, пысӑк пӗрлешӳсенче те лартса тӑваҫҫӗ. Ӳстерме кӑткӑс мар, аван упранать. Тӗрлӗ чир-чӗре чӑтӑмлӑ, хӑвӑртах пулса ҫитет. Лайӑх улма, ҫӗрмес, час ӗнтӗ тухӗҫӗ ӗнтӗ унӑн шултра пулать ӗнтӗ. Ҫиме ӗнтӗ питӗ мӗн юрӑхлӑ, тути тутлӑ ӗнтӗ. Ытти улмасенчен мана хама килӗшет. Туянакансем те унпа кӑмӑллӑ. Мӗнсем килсе кайсах тӑраҫҫӗ. Ҫӗрулми ҫине Кристина Волкова юлташӗсемпе пӗрле кашни каникултах тухать. Аттепе анне кӑмӑллӑ, тыткаламалӑх укҫи те пулать тет вӑл. Чӑнах та кашни ҫулах ҫиччӗмӗш, улттӑмӗш класран пуҫласа эпӗ хире улма пуҫтарма тухатӑп. Ҫак ӗҫ питӗ мана килӗшет. Ҫакӑнта ӗҫлесе илнӗ укҫапа эпир шкула каймалли хатӗрсем илетпӗр. Чи пахи ӗнтӗ ачасене хамӑрпа пӗрле ӗҫе вӗрентни ӗнтӗ. Укҫана та мӗнле ӗҫлесе илмеллине это хӑнӑхаҫҫӗ. Хӑйсем ӗҫлесе илнӗ укҫа ӗнтӗ вӑл пӗрмаях хисеплӗ. Асӑннӑ пӗрлешӳ иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тӗрлӗ сортне лартса илет. Ҫулсерен лаптӑкне те ӳстерсе пырать. Ҫӗрулмин пысӑк пайне Елчӗксем ятарлӑ комбайнпа пуҫтараҫҫӗ. Анчах та хӑш-пӗр лаптӑксенче ку ӗҫ алӑ вӗҫҫӗн пулса пырать. Ҫакӑ ҫӗрулмин хуппи хытса ҫитейменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче, авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ытти ҫӗрулмие те кӑларма тухӗҫ. Кун валли пӗрлешӗвӗн хӑватлӑ техника та, ҫын та ҫителӗклӗ. Ӗҫчене хаклани, шалупа вӑхӑтра тивӗҫтерни те ӗҫе тӗплӗ, васкаса пурнӑҫлама хистет. Ҫакӑнпа вара Вӑй-Паттӑр кӑларӑм вӗҫленчӗ. Тепӗр хутчен эпир сирӗнпе авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр, сире те вӑй патӑр.